Oh, pa gdje si, draga moja majko, šta ima? Pa jesam bolestan, imam temperaturu. 38 sa 2, samo živ, et. Porođajne muke su ti ništa sprem ovoga. Ko gleda li me? Ona, moja majko, briga nje. Briga nje, jesam li ja? Hoću li kutarisat ili neću? Pa znaš ti kako si me prijebo, ona. Kad se razbolim, pa narendaš one krtole, pa staviš u čarape, pa sirćeta, pa po leđima, pa na stomak, pa rakije na čelo. Ma ništa ova, ponekad mi onu tabletu neku da, govore, evo popij ovo ako hoćeš, ako nećeš, ko te šiša. I samo govoriš, šta si se, kaže, predo tu kada ćeš crknut. Ja sam, kaže, dvoje djece rodila, nisam se toliko bila prepala ko ti. Ma bježi, nos je bela je tamo. Ma znaš i sama šta ti imam priča, tajno hvala ti, hvala Bogu, upoznala si je. Evo ide, hajde, hajde moja majko draga, hoću poselamiću, hajde Allahe mane.